Halo, halo, petugas live streaming, Yosafat, Yosafat, Jo, Mana Ju? Kemarin mengungsi. Ando, tolong diganti ya itu nama pemusiknya Nyonya O Panggabean Buruh Tauruk. Ada soalnya mah. Datang dia, datang dia. Lihat itu aja. Bukan hal itu. Terus ini.
Huria nahina holongan di bagasan Yesus Kristus, namar pungudo hitanuaeng di bagas joroon, patupahon parsombaota sadarion, ima pesta paningotan ari hananaek di Tuhan Yesus Kristus, hombar tunatar surati. Dibayani ninado, nunga manaek ibana tugijang, ditaban donatar hurung, dilehondo silehon-lehon tu akajolma. Alai nakope ibana, naung tuat do ibanan cemolo tu inganan na ditoru ni tano. Ibana naung tuati, laos i dona manaek tu gijang, misaluhut banua gijang, asa digohi sasude. Manaek dode bata mardongan parolop-olopon, Jahoba mardongan suara nisaruni. Alani di bagasan olop-olop, hibul marohata mamuji ibana, tapuji matuhata marite, buku ende nomor 10 ayat sada ro ditolu. Oh
debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga didok Jahoba mandok Tuhaku, hudul maho di siamunon, paima hubayan akka musum sidegedegeon nipatmu. Marongoman bangsom rosian lomota di ari parporanganmu, marpahean habadiaon. Songo nambur sian apuan ni andos torang, rodo tuho poranganmu akan na uposo. Nunga pola maruari Jahoba, jaladang tagamon sol-solana rohana. Sai hodo malim ro disaleleng-lelengna, mangihuton horong nisi Melkisedek. Sai patimbul madirim, ale debata tu atas ni langit hamuliaonmu, tu sandok tanoon. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus anak na tumimbuli, naung manaik tu banua gijang, jala hudul tu siamun ni debata. Sai suruh matondi parbadia tu rohanami, asa ibana toktong mangajari rohanami. Lehon tu hami parhalado na burju tu hatam, pargogoi manasida. Asa toktong diradoti nasida ulaona jala asa marsahala nasida mangalo bisuk nisi bolisi. Asa tung rarat harajaonmu di hasianganon. Paimam sude musum peak ditoru nipatmu. Sai pamonang mahami saluhutna manaluhon dosa dohot hamatean marhite-hiteho. Aiho do namangolu dohot namanggonggomi rap dohot amai dohot tondi parbadia. Amen. Yesus Raja Moni, Singonggong nasanam adong, Hotlo haraja nakti. Tangihon hamu patik nirebata sadarion, sian Markus 10 onom ayat 15. Jadi nina mandok nasida. Lao mahamu tuliat portibion. Jami taon hamu mabarita nawilii tunasa natinopa. Ima sahatna. Atong rap magidogogo mahita tu debata lao mangulahon na hombar tu patik nai. Rap mahita mandok. Ale Tuhan debata, sai parbugui mangahami, mangulahon na hombar tu patik ni. Amin. Mangalo dosai,
Tatopoti madosata tu adopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan jala amanami. Hujo hami dogoarmu nabadiai, ala natar gogot hami marningot dosanami. Sai marasi ni roha maho midahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma ala ni hami. Namate jalana hehe sia namate. Namanae tu banua gijang doho mangondihon hami. Asi roham dihami. Sai patok tong madihami roha hamuliau teon tuho. Tondi parbadia, pangapul dina marsak roha, pamalum masaluhut na bernit, binahe ni dosa nami. Ro maho manginani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni asa asi ni roha, sai unang tulak hami. Sai tangihon mahami, ho ale debata, ama, anak, doho tondi parbadia. Amen. Tabege mahata baga-baga taringot tu hasisaan ni dosa. ICB mangaluhon akan napinilit ni debata. Debata nama mitori. Isodo mandabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do naong mate. Alai dada holani nong mulak mangoludo. Jala disiamun ni debata do ibana mangindihon hita. Hasangapon madi debata na digijang. Amen.
Patimu Tuhani dihawang sanai, merasakan suaramu memuji Tuhani. Endehon maraja sian sandong roho, namate alang idosa mulai manimata. Patimbul anake nanggawe jomai, nama ngatu singar sapi, nama muluhandi, dijakoni tabe, kabe jamar nake, masa senang hitamu se diadopan lai. Tabege mahata ni debata, turpuk epistel di pesta paningotan Ari Hananaek ni Tuhan Yesus Sadarion, nanienet sian pesalmen ono puluwalu ayat walu sahat ro di 10 sia. Marsik katsorin mahita manjahasa. Ale debata uju di ulohon ho bangsom, uju mangalaka ho di bagasan halongonani. Udan lomo niroha do di pangusehon ho ale debata, jala di pargogoi ho do parjambaranmu naheali. Jadi maringan madu Martikting matuhani, jadi torop situtu maaka boru-boru siboan barita nauli. hapogan ma akaraja ni akar. Molo mangulon hamu di holang-holang ni aka parduaan, marsinondang do hamu songon habong ni darapati nani lampis dohot perak. Jala marsere na gorsing do hole nasida. Uju di pasir. Dolok ni debata do dolok basan, gok akapucu do dolok basani. Buasa saya mangiburu hamu ada kamu naku Maribu-ribu do hureta ni debata, di tonga-tonga nasida do Tuhani, hira sinai di bagasana habadiaon. nunga manai hotu Ima sahatna, martua doaka na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amin.
Acara pemberian syal kepada jemaat berusia 70 tahun. Pemberian syal kepada jemaat berusia 70 tahun. Amang Inang yang terkasih di dalam Tuhan kita Yesus Kristus, pada saat ini kita akan memberikan syal bagi Amang dan Inang yang tahun ini memasuki usia 70 tahun. Bagi Amang dan Inang yang namanya kami sebutkan, mohon kesediaannya untuk maju ke depan untuk menerima syal ini. Jemaat yang mendapatkan syal dari gereja kita yang memasuki usia 70 tahun. Yang pertama, Inang Sumiati Sinaga Boru Tamba, 70 tahun 10 bulan, dari sektor Dago. Yang kedua, Amang Sintua Emeritus Tulus P. Sirait, 70 tahun 10 bulan, dari sektor Mabal Sembeltim. Silakan di depan Inang, Amang ya. Selanjutnya yang ketiga, Amang William Situmorang, 70 tahun 10 bulan, dari sektor Pajajaran. Yang keempat, Amang Mangembang Sinaga, 70 tahun 10 bulan, dari sektor Mabal Seltim. Selanjutnya, Inang Tiur Miana Sormin Boru Damanik, 70 tahun 8 bulan, dari sektor Bumi Siliwangi. Inang Mariani Gultom Boru Sitompul, 70 tahun 5 bulan, dari sektor Pajajaran. Selanjutnya, Amang Mangandar Sihaan, 70 tahun 5 bulan, dari sektor Mabal Seltim. Selanjutnya, Inang Ulina Sinaga Boru Sianturi, 70 tahun 5 bulan, dari sektor Cipaganti. Yang kesembilan, Amang Johnson Philip Melanton Togatorop, 70 tahun 3 bulan, dari sektor Pajajaran. Oros madihita sa luhna. Jadi siya manaking gawarate. Onom manwaeng nabuhi jongjong noeng dison. Babuahon tulu halak nai. Natongon na manwaeng izin ya ala kegiatan nasida. Tiamang do di nang dison. Mauliate ma di bagasatikion toho di perningotan hanana itu hatta Yesus laos sedarion martangiang huriata manangya kok kamu di partikian naleheton di gohi debata 70 umur di hamu laos sedarion matikina une pasahaton ni huriata songon pawahon tadani natoktonggo diingot huriatai hamu di umur 70-an. Sasitonga di pesalamen 10 na memang takas pawahon tarengot umur 70 adong madua nabui idaw tadisi ima mardongan luja ya adong kondisi somalla
bodoh atau patuk luja, jala lam hilalau muna manon, hatop tabba umuri, 80 sada, dung 80 non, lam takas mani hilala, itinggal hon akan apatut ikut tinggal honon naima, itinggal hon perbinigian, parniangguan do pakilalaan. Pabuahon macai singgip do HP hita, singgip do HP jolmai, tu keterbatasan. Dia mulu di pasar huriat tan waing sial ate. Sasitonga sotung lauro hamuna, alana hatop patop ngalian nakana tua-tua. Dia mulu di pasar peon asa tok tonggo ingotom muna. Molo songon nagali pakilala muna tor pakai hamu salon tor dingot huriat tama ati amang dah tangya kono nami do hamu perhalaru do suri ruasin huria sa sehat amang do inang uduk magajang umur lasroha di tonga-tonga ni sudia perdalanan di rumah tanggai butima. Tahatidakon mahapor seawatai, songon hinatidakon nidongata sahapor seawon, disandok portibion, rap mahita mandok. Au ido natum palangi pelotang, au anak melewati jawaban sesuatu, yang tuhan disediakan, yang sinton diperoleh, orang semua. Iyo parata, natumon nalimit, di kawanan besakus, mangte kepada yang dibawa penasian, natua turun bintang, namanya kesuruh, lalu duduk sesungguh kata ubah, amanya.
Di patomon Dewata
tema Tuhan di naung di paloso kami marsaur muse di huriam sadarion di parningotan hana naik ni anak Tuhan Yesus tu banua gijang lau semanggohi porsion nami Tuhan laho makamulatehon sudi nasi doho dengan di basam naku jalo hami gawi partohap habi di harajaonmu ajari hai makamulatehon makanguluhoni di bagasan ngulu nami sinuaeng dineng marsaur hami dohot hatam todim todi perbadima magarajai roha doho pikiran nami sebulas boya Tuhan atusan jalah nguluhonun nami hatam di bagasan guarni anakmu Yesus Kristus martanya kami tuho amin. Horas ma di hita saluhna huriani tuhata di persaurata perningotan hanana ini tuhata Yesus sadarion hata ni debata hujahama sian ulauni apostel bidusada ayat onom saha tu ayat 10 sada dengan mahita payutihut di bagasar rohat tabi laos disukunaka napungui maibana akanin nama pajong-jongom muma saunari ali Tuhan harajaoni di Israel alenin nama madok nasida dang rodi hamui uboto taonna manang obasna nabi nuhul ni amai guru di huasona sabing alai jalo omuna do hagugo onni toddi parbadia na songgop tuhamu gabe sitidangi kumahamu di Jerusalem do di Sadok Judea dohot di Samaria sah rodi ujung di tanoon jadi dung didok songoni tarhica maibana di panok noti nasida dungi di holipi obuni maibana sian joloni mata nasida dina tinuluton nasida dope ibana nalawi tu kicang nunga jongjong di labung nasida dua halak parulos na marlinang-linang akan nama dok hamu halak Galilea ahama sai jongjok kamu mamerengi dopak gijang anggo Jesusi na tarhicat sian labung muna tu banua gijangi narodo ibana sugut songon nani idamuna ibana laho dopak banua gijangi ima sahakna hamu kadongan saha porsiaon takas do sudi hita marningot 40 hari ma di patari dahon Yesus ibana pabuahon nang hehe ibana tuaka sisianna tuaka paropuan dohot tusaka diba halak 40 hari ma dung hahehion itu hatta Yesus nuaeng di hana naik itu hatta Yesus sita jala dada holan tu sasahalak jala dada holan sahalibuti alai di patari dahon Yesus do hahehion nai bahkan di piga-piga hali tu sada-sada halak badang di piga-piga halak itu asa ida utama sasi tonga sada na sotar sirang sian hapor siaw taon sian hatutubuna hama matena hahehion dohot hana naik ni Yesus tu banua gijang las ihu manon hasa saur nito di porbadia nasaha tu hita alanido memang laos di hahehion di hanana ini Tuhan ta Yesus do naing idota hamuliaon dohot huaso ni Tuhani napatar di bagasan ngulu ni Yesus bodoh sangat paham hita na bodoh talpeak kasisiani tu ragam niak kahamaolon, keterbatasan, lupa dan lain sebagainya. Nabuide. Bahkan molodohonot tamanuaing hiadorap dungi marsirang satokin dungi rak muse bodoh nuaing lauro hatta ragam mapak kilalaan di tonga-tongan yak kapartikian na songoni sanga majorap dungi laos satokin
dungi ro muse, dungi lauma muse. Nah itu asa memang nabudu talpe sisiani nak kitaon turagam niakan nahugu hari nak kingate. Ada kealpaan, ada keterbatasan daya ingat, mungkin bisa lupa, bahkan kehilangan daya dan lain sebagainya. Tapi untuk satu yang menjadi kerinduan, sasitonga budu nasida saha tuturpuk nakingi mana di ayat onomi. Pajong jongommu masaunari ali Tuhan harajauni di Israel. Jadi budu lau rohata ahama narotu bagasa rohani sisiani buasa tubuh pangiduan nasongoni. Ahama naro buasa macai topu ro pangiduan nasongoni jala di pasaha nasida tu Yesus. Hamak kadongan sasitonga di patadahon pada narubi do tu hita adong sadana di guari pengharapan Mesias dalam perjanjian lama. Adong sada pakirimon nama cai dorasi nasida nabui do muse adong muse dipabakit sada raja songon harajaon ni si David hati hai ala disima puncak ni sudia kaharajaoni puncak ni sudi kemegahani. Nah jala macai molotajahai pada narubi macai doras dosa si tonga apalagi dung mapultak dung putar harajaoni na di guari utara selatan macai gugudu pakirimoni macai gugudu sada sihol atau kerinduan itu akan pengharapan Mesias dalam perjanjian lama seperti yang pernah ada dalam kepemimpinan Daud. Itu molo tubuh pangiduan nasongoni memang buidu wajari. Apalagi di partikian songon nai pamasa di bagasa turpukon. Nah, hamuaka amanginang dor sudia kana poso di son. Alai taida madison Daudu Yesus sian pangiduan nasidai. Daudu Yesus sian manangah penaking nama ngocar rohana sida molo ikon guhan nai ya sada pangiduan nasopala hatus nasopala bui atusan nasida ya alai Roma alus ni Yesus pabuah hotu nasida dak songon na di bagasa rohanai asetaida jo tong dope dang bui tardungdung akasisiani sakap ni debata di bagasan ngulu ni Yesus. Macai daudo pe molo ikon dungdungon na sakap ni debata naik kopatu luson ni Yesus. Hape opak puluari manasida naung rap dohot Yesus dung hahehioni. Amanginang alani memang molo ditogihon Yesus nasida dumau siani ala memang adong narumikko dope naikon idaun nasida pabuahon daksai dope ulaoni pabuahon nasoholad disi parsawarani adong dope narumikkot dia manarumikkoti gabe sitidangi nasida mabuan barita haheheon ni Tuhata Yesus mabuan barita haluaon, halongangan, dohok sude napi natupani Yesus. Jala macai takas pabuahon holan Yesus do dalan nasodong dalan na asing. Iduasa di bagasad dalani di Yohanes 10 audo dalani audo hasitongani. Dungi audo hanguluani. Dalan hasitongan dohot ngulu laos disido dalani ido naing pinatadahon ni debata sasitonga ido asa memang panidangioni dada panidangion hudok nasugutan di ibadah menugut itu bukan kesaksian yang biasa. Jadi kita harus sampai kepada tanggung jawab soal kesaksian, bukan kesaksian yang biasa tapi ada kesaksian yang luar biasa. Jadi bukan sekedar saksi, tapi memang saksi untuk peristiwa
kebangkitan. Saksi untuk satu peristiwa yang luar biasa dan tidak boleh tinggal lebih lama. Puasa ala memang panidangionon dada panidangyon nekopai maobe. Alai panidangyon nekon hatop pabuahonun nasida. Perbinotoan, pakilalaan, dohok pamerengan, na adong dinatorok dohok dakka dia kasisiani, nang dihitope, nabudu macai batas. Nabudu macai terbatas, alai di tonga-tongani keterbatasan itu di pasahat Yesus ulauni nekon buanun ya kasisiani. Au cugari hita manuaingi, tentu ada nabui dua dong hati, adong semangat pabuahoni ala memang dang berita na somal-somal berita irupani, alai ahado sasi tonga nabui gabi ahado gorate. Daya dorong ni semangati pabuahon beritai. Sama dengan kita sebenarnya, kita bisa memiliki semangat, tapi apa sebenarnya yang kita butuhkan supaya semangat ini tidak kendur gitu, supaya semangat ini tidak hilang. Jadi sama misalnya ketika kita dihadirkan oleh motivator-motivator ulung, saat itu kita ya begitu semangat, tapi sebenarnya apa yang harus kita pelihara supaya semangat itu yang terkadang itu bisa kendur, ya kendor itu terkadang itu bisa hilang, apalagi kalau sampai kita kehilangan semangat. Nah, di Turpukon naing diurupi hita amang do tamakenang. Ada kekuatan penggerak yang ditawarkan di sini untuk menunaikan tugas itu, yaitu Roh Kudus. Todi parbadia. Jadi molo hudok naking panidangyon naso somal, panidangyon na biasa. Bodoh lauro hatta molo sahalak guru bulun songon Yesus. Pabuahon ulauni tuak kasisean, totu boido ragam pangatusian yak kasisean, laho mangatusi ulauni. Ala ulauni dang ulaun na herma-herma, dang ulaun na neang buti. Ale sada ulaun, ido molo tajaha di bagasa Turpukon, amang doh tamuakan ngate, doh kotakan aposo, taida majuda, di bagasa Turpukon, Jerusalem, Judea, Samaria, dakalaki besi, satu ujung ni tanoon. Ahado neng dohonon natu hita, sederhana hiat do, jala ido sasitongan neng idota di parsaurata sadarion. Molo marsuara Turpukon gabe siti dangi mahamu, sianon satu ujung ni tanoon, tau jima gabe siti dangi, sian hal-hal na met-met. Tahu jima siti dangi sian hal-hal na sederhana, sian akka inganan na jonok-jonok. Unak taurui nang kuapala sautik hasitongan di debata. Jadi molo adong diskusinya kapar halado, adong dopat dita seding hubagas, seding huluar. Memang da ay wase ko seding abena di bagas. Ale memang ikon idota molo dada molo memang dang gope dinggan ibagas, molo ibagas rapuh dope, molo ibagas singgip dope tuaka perbada-badaon. Songon namasa di huriatan na di bedan, na tapay-dayden wang di Facebook, do di YouTube. Buado ba nun nyon, gabi sitidangi tunu maliang. Buado ba nun nyon. Ido mulo taida siya Jerusalem sa, memang siyan akan namek-mek majo, siyan akan nahumaliang. Macay di parsirangguton hitaw do isa sitonga, songon ruas hita songon parhalado, buhado asa gabi, naing bonaan ulaunon, siyan na mek-mek, totu siya dia may, memang siyan dirita parjolo, siyan rumah tangga ta parjolo, siyan ido. Amanginang, molo tajahaya kali teratur, memang
Adong do na diguari memang duku jahai na budari ya teh. Adong do memang na diguari apa ya? Vocatio Dei. Ya. Vocatio Dei dalam arti baru benon pasahaton suara ni dibatai. Vocatio Dei. Alai sada nahot di Vocatio Dei ima missio Dei apa? Missio Dei. Ya. Dalam arti dang boy tarsirang itu. Mangului parsuruan di debata, ya, mangului parsuruan di debata, jala di bagasan hata di debata. Lohok duna duai, ya, hajong-jongata sasi tonga, dada holan jong-jong buti, ale na mangului parsuruan di debata do hita, gabe sitidang ini hata di debata, gabe sitidangi harajaon di debata. Ji tau ji mabangalapati sasi tonga molobui pehita jong-jong nuaing, molobui pehita nuaing songonon, sasi tonga dang nasoro ngakaulota, dang naswado ngakatanggung jawab taganuk marsada-sada di pasah debata. Pabuahon memang nak tajalo ulau ni gabe sitidang ini debata. Gabe saksi. Bukan saksi apa namanya? Palsu. Bukan saksi yang sebelumnya tidak dihidupi. Dada holan sitidangi naso dihanguduhon, ale naung dihanguduhon do dungi gabe sitidangi memana. Ido mula memang dabudari duku jahai turbukon gabe macai bah molo memang ikosyan na jumono go. Baru bayanon gabe sitidangi bat gabe tuna dau hape i na jonok pe subudu pe pinature jala pinareso. Atau kesaksian nasongo dia ma nabui iparbuihon di tonga-tonga ni keadaan na songoni. Asa tayo jo ulaw tao namang do tamak kenang dihita na sahuria. Ya. Arong do dihita apa ya? Seding do ragamnya kaulon na tonggo pe kota pareson, tonggo pe kota barukil honon. So tong buti say lauro hatta tu akana dumau ate. Ate, say lauro hatta tu akana dumau. Hape ibaga sa sitong nga. Gudang ko pinekko si patureon. Gudang ko pinekkon si pareson. Ay di huria bonai di gereja mula-mula. Takas do pajoni molo tu hadirio ni bana. Dungi diuduti ma tu sada parsaoran himana di guari huria. Parsaoran niya ka pribadi-pribadi na king. Persaurannya kana marsasa halak naking dungi marsaur may mana diguari may persekutuan ni koinonia dungi adong mana pinangido sian koinoniai molo tajaha di sada Petrus 2 siai persauran ni huria na parjului ima persauran naung marhusor sian hahulumun tuhati uron tidak persauran buti manang asal marupani adok persauran saya songon STM rupani saya songon Arisa marga sosoni daun. Ale memang persauran na memang tadi ima persauran naung marhusor sian hahulumun tuhati uron. Totu persauran nama cai tadi doi. Ala memang persauran ni persauran na memang marnapunahon dohok manguduti tanggung jawab na dada tanggung jawab na neang ale tanggung jawab nama cai dok jala ido huriai. Nuaing bado beno ni huriai mangalakka tuna dau molo ibagas dang jolo ipature huriai. Totulau do rohani sudia akka ornamen apa bukan ornamen organ-organ yang ada di huriai itu perangkat nadong di huriai asa memang lam toho sasi tonga huriai tu tolu ulaun di huriai totu sa ikut di parsirang gutto doi jala tuk sohyado lau huriai asa nyang rohana jala langgus rohana lahu mangalapati ulaun nai. Bagaimana dengan persekutuannya? Bagaimana dengan kesaksiannya? Bagaimana dengan ulaun diakonianya? Dangadong disi naboy do telpang sada dua mahujolo dungi tinggal sada manang sada hujolo tinggal mana dua dang boy. Ale sipata talpedo hita tuaka partikian na songoni. Ala sangat fokus do hita tuna sada dungi tading mana dua manang fokus hita dua tading mana sada. Hape tolu
nasobui tarsirang nama sirai rainan hobar tu lupa Joni huriai ikon sai di paru kil hodoi di tonga-tonga ni hita namar hurion malas manang ise petahoi ruas manang na parhala dope itu asaka mangakainang memang panidang nak kasisean sasitonga malah hudok naking dak panidang yon na biasa bukan sekedar ucapan pribadi tapi ada rencana besar dalam penyertaan yang pasti. Itu malah sata jahai bidu sadaun saat tunasae takas dok sotong morot tamu sotong jolo morot tamu sotong lau hamu isop maju hamu paima di pasahat to di porbadia. Napa buah kape tu hitaon dang bui hape jala memang dang bui molo sojolomian todi nasa sadai laho mangatusi ulaoni ido idang bui adong klaim nama dok naong mian di bagasa todi au alai dang adong todi di sasahala dang bui ate ai nabui dodong klaim songoni apalagi di tonga-tongani dinamika parhuriaon nama cai luar biasa onwai. Nah takas do mulut ai dan king di bagas turpukonate. Alai jalo omuna do hagu ko unito di parbadia na songgop tuhamu gabe siti dangi kumahamu Yerusalem sahatu ujung di tanah on. Hati hai manuangi surat kan dia manuang ujung di tanah on. Jadi amang do tamak kay nangate. Di sudi dunia kerja ni hita takas do tapakila lahon waeng maul dionate kan mui lauro hatan waeng kan ai molo gabi sitidang ya utahe idia mau gabi panidangnya idia mau gabi sitidangi kan butido kan dungi dunia kerja juga harus berhadapan dengan soal kesaksian dunia pendidikan juga kan coba kita lihat kan ketika lembaga pendidikan yang memang harus punya predikat apa ya persoalan intelektual ya. Tapi ternyata itu juga sudah sudah dimasuki oleh sesuatu yang kurang tepat gitu. Bahkan birokrasi juga sudah di situ, kaum intelektual juga sudah dimasuki juga soal-soal seperti itu. Mereka mau piga dokter prof yang memang sudah harus diafkir dari perguruan tinggi karena terdapat radikal dan lain sebagainya. Nah kemudian ini tersistem sedemikian rupa, bahkan tanpa sadar dilegitimasi ini. Nah kemudian baru hajong-jongannya ke mahasiswa yang punya atribut gitu, orang percaya, mahasiswa yang punya atribut anak Tuhan gitu, dunia pendidikan. Nah kemudian dia harus bersaing. Apa sih kelebihannya gitu? Molo sodong be hatadian nak, molo sodong be surung-surung na gabe wahama haduanon. Ternyata itu juga diciptakan di dunia kerja gitu. Dengan semua sistem yang terkadang diskriminasi dan lain sebagainya. Dunia kerja, dunia pendidikan kan seperti itu. Bahado baenon gabe sitidangi di tonga-tonga ni sistem naung terbentuk songono. Totu ido nata parukil honate. Ai molo bertenaga do pihita rupani dalam arti baru beno kuasa asabui gabe sitidangi o gabe saksiau dada holan saya holan berteriak-teriak dangate. Nah, amanginang heado hujaha buku bagaimana penginjilan di Korea. Ternyata memang kita tidak akan pernah kehilangan cara gitu. Bagaimana supaya Injil ini boharo sabarita nauli memang bui doras jala hatopi bana. Jala ternyata sasitonga molotajah barang juga di Filipina juga di Hong Kong di Korea itu justru di kalangan masyarakat marginal. Dia ke kelompok-kelompok toru, kelompok-kelompok manusia manusia kelas bawah. Itu begitu cepat gitu. Jadi sasitonga tugas di Huria memang ikon menyentuh ido teh. Iko sahat do menyentuhi tukpe memang sasitonga mau lui. Jadi mau ta ida nuaing persahat ni berita nuli maju tanah bata teh. Ibadingkan hahi pasonna, ibadingkan para binotoanna, dungi pasahat berita nuli. Memang dang bui tarsirang na tului. Habis si patah telpang mai, dungi gagal mak berita nuli nak kaya pasahat. Nuaing Roma turpukonate. Gabe siti dangi kumahamun de mana. Mol hudok naking
siana ka hal-hal na met sian hal-hal na sederhana, hape si pata dang lau roh hatta tu si. Saya lau do hita madung-dung akan adu mau, hape tinggal lo pihak kana jono. Jadi baru asa memang itu tahu bunda marhuri onate. Baru asa bojo ta pareso siana ka hal-hal na met. Idia pete. Semua pun itu dalam keluarga, dalam persekutuan, sebenarnya itu harus diberesi dulu. Saya percaya Manginang bahwa dudukannya di situ dulu. Kalau ini rapuh dudukannya, nggak ada powernya nih. Tapi kalau sudah dudukannya benar, ya, hado hudo kate dihita, ai wasa dua jolma rak mamereng di sada objek, tapi ternyata punya dua pandangan dengan satu objek yang dilihat bersama. Apa yang membuat dua orang yang melihat satu objek tadi itu berbeda? Itu kembali kepada yang saya katakan world view-nya kan, cara pandangnya. Dalam kehidupan ini juga, yang saya pahami juga itu. Kita bisa melihat sama-sama satu objek, tapi karena kita punya cara pandang yang berbeda, itu yang terkadang membuat kita sulit untuk fokus kepada satu objek itu. Nah, saya pikir sebagai gereja yang selalu akan belajar, kita harus terarah kepada itu. Apa objek itu? Apa objek itu? Tentu soal kesaksian tadi itu. Tartugio kita do, tarbuak kita do pe. Ini tugas berat. Bodo pi buanon, HP, marsuara matur pukonate. Na parpuli ni dohoro kutu hita kamanga kainang, molo jaminan Roh Kudus ya, jaminan yang paling pasti, satu yang indah dan berharga yaitu yang diberikan kepada kita. Nah tentunya cermin yang akan menyemangati murid ini adalah soal bagaimana dia punya guru itu. Dia punya guru itu. Apa yang selalu ditampilkan oleh Yesus sebagai guru bolon, tentunya tidak boleh jauh dari apa yang ditampilkan oleh murid-murid itu. Nah, mampu dosisiani soal kesetiaan, mampu dosisiani soal ketaatan, manang ikon berpikir rope ulang taringut kesetiaan dengan ketaatan. Kita paham betul bahwa gereja sebagai tubuh Kristus itu masih di dunia ini yang selalu akan membereskan dirinya karena gereja masih di dunia ini yang selalu akan membetulkan, membenahi dan membereskan dirinya itu. Jangan-jangan gereja bisa kehilangan waktu untuk soal kesaksian ini karena gereja asik dengan membereskan dirinya, membenahi dirinya yang tidak akan pernah terselesaikan karena keruwetan di dalam tadi itu. Kemudian tinggal tadi soal kesaksian itu. Asa tabereng jon waing fokus di ulau ton waing di tonga-tonga di perdalan di huria. Idia piate. Bahkan mangihuton huasona nabi nahen nabudo rotu sisiani sasitonga molo adong naking pangiduan dia enda perjului bodo rotu bagas rohani sisiani atong Jesuson nama sudi. Imana nama gulu honon sudi, imana nama napina tujulu. Hape macai daudo pe bui itakup sisiani sian nanaeng pasahatu ni Yesus ulauni tu nasida. Jadi bodo hitaon waeng songanak kasisean, ruas pe hita manang parhalado, bodo pe hita talpe tuak situasi do tak kapartikian na songoni. Sai ni dalanan, sai ni dungdungan, saya ni halaputan, hape sobinoto neng tu dia kasih dungdungonon, si halaputanon. Nah, fokus trupukon sasi tongga surgodo. Ya, fokus ni trupukon. Ya, soal bagaimana eklesia itu selalu sebagai gereja untuk memandang ke depan. Ida mulut ida di ujung ni trupukon. Hape molo saya tahatai taring waktu surgo kan, ai nako iban tu dua gijang para dihun inganan nise, inganannya kana porsea. Pasti maju nuangi kan? HP saya neng tu surgo mahita, setai bete. HP pak tagaung-gaung gope. Malohro gaung-gaung, adong na saya bangabati, adong na saya maniopi. Itu bodoh lah roh hatta tu sinuai. Iban huruk naking ala memang dudukannya belum selesai. HP sama hita mangit dohna nor pikir tahi surugoi sabulot tadui dang adong besi ayo di sini mana HP holan rosi ayo ni dang adong gogo hilang semua. Saya mau katakan kepada kita bahkan di kenaikan ini ya, memang tidak mungkin tidak ada parukilon, tidak mungkin tidak ada masalah.
Tapi satu hal, dung paru kilhon na budar turpukon, memang gimana kita supaya nggak kehilangan semangat, siapapun itu. Ya. Yang pasti kita akan menjalani dunia ini dengan semua kerumitannya, dengan semua keruwetannya. Alehulani do, unang doh kita mabar rumit, unang doh kita mabar ruwet. Ya, tapi kita jalani aja, dan kemudian kita akan melangkah kepada pandang si tujuan ini. Soal waktu Tuhan yang tahu. Nah, king do di bagas turpukon, dan guru dihamuin yang mana. Tapi kita akan tetap jalani ini, tetap dengan fokus dengan pekerjaan kita, bahkan semua kesaksian-kesaksian kita. Ya sudahlah, tahu jima dia hal-hal na met-met. Tahu jima dia karena sederhana, jalan tahu mulai maju siak kita. Au porsia duau, kalau itu sudah dibenahi, maka kita bisa menggapai apa tadi soal kesaksian itu. Ya. Allah memang molo porsiai, ijaloi bari tandauli, iha porsiai Yesus, dangan dong disi saham kita. Kita nggak punya andil di situ. Itu karya Roh Kudus. Melalui apa? Melalui interaksi kita. Siapapun kita. Para saurata, para ale-aleota. Bato toto ngunang ma gabe haposan halakan siak kita. Iko kita dubui gabe haposan. Bui tiupon jala bui gabe. Di haporsiai di tonga-tonga di para saurata, pabuaho kita sitidangi di tonga-tonga di guluta. Di pasu-pasu tuhat tamah hitamang gabi akka sitidangi hita hamo kenang do takana poso marhiti-hiti sudiaka pakko basyota do sudiaka dinamika ni ulota. Amin. Martanya mahita. Mulyati ma Tuhan di pasah rohanami di bagasatikion diasi dohot holong ni roham na hujalo hami. Molo say hupatu pahami pe parpungon na songonon dada hola perningotan di hana naik ni anakmu Tuhan Yesus nong paradiho ninganan di hami di surgo. Alai naing takas atusan nami, naing takas hanguluhonon nami. Dada sa guru dihami ngulu nami, naikon sal pudo hape salu na, portibion do sudi na pinar hagyo na. Alani Tuhan molo di luas sodo pe hami mangulu jala mangula. Panindangyon nai ma Tuhan, patuduhon haision nami di tonga-tonga ni ngulu nami. Asa gabi sitidangi hami Tuhan, di sude gulbit ni ngulu nami, di sude ragam niya kaulon nami. Sotung sumurut kami jala sotung moru hami sian ulau ni Tuhan mangatusi parsuruamu itu hami barita nauli arianon paingotok kami Tuhan asahu hamulateho kami saluhu nai disudiaka nahu pikiri hami disudia li Tuhan nahu parukirho kami totupos rohanami hodo mangurupi hami asa bulas di bagasan gogo di bagasan hapor siaw kami laho madalani partikian naneng lehonom mudo pedi hami lumubi dinatakas parsoran nami Tuhan marniwo dia ka umur na pinasahatmu molo tungadok kami sadarion nadapotan pasu-pasu Tuhan marhiti tabani umur paingot tay maka malate honi asa huingot tami Tuhan hodo mga leon tiki do umur asa hupake hami jala hudalani hami tikion mangulahon lomo ni roham gabi pasu-pasu hami Tuhan perhitiammu songon si Abraham marhiti-hiti panidangyon nami lau siruna toktong huhanguluhok kami Tuhan asabor hatami Tuhan lahu pataridahon akan nomuli musia di tonga-tonga ni parsoran nami mangasahon gowarni anak Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Mari dihita. Sorangan buah, inganan burung
huriani tuhata nung ngata patupa parsaurata marhiti parsobauta di pesta parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus di paborhat hatana dohita sadarion namaddo gabesi tidang ini Kristus tu sadok portibion. Kristus napuna hito asa toruto pelarani manubatu raja tao itas be nang marade manang piga nama jakon ibana tusido dilehon huaso asa gabi anak ni dibatana sida akan naporsea di guarna. Kondoi tamakan undangkon Yesus Kristus warosi asatu torop nana olo manjakon nasitomi manjakon nasitomi aina bicar dohati namadok na sitong duaw tuhamu uli muna doi ialawau ayaut solawau dang naro pangudiani manopot hamu alayang golawau suruh kudu ibana tuhamu. Pahenok kudu sugut namunangi rap doho tau hudul di habang saki songonau namunangi jela hudul rap doho damang di habang sanai ali di bata amanamina di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan doho nasa ulibasa na mauli utus kupasa tami masian na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho saya jalo may gabi uap na hucus di jelom pasu-pasu may jala ramoti asahu parhasia kami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami. Godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hai madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Yesus Kristus nang manaik tu benua gijang, nahuldul di siamun debata, hasangapod dohot hamuliaw madihoro di saliling nililing na, namarlasi roha do hamin waing ala naung monakko, jala dipabakit debataho gabe raja di atas ni saluhut. Saya pasu-pasu mahuriam, namaringanan dope di hasyanganon, pai mamarpungu hami tu labungmu, saya pasaut mabagabagam tu akka suruamu, saya ajari akka partohonan di huriam, asa hobar tulomo ni roham akka aturan, pamicangon dohot panugunuguon na niaturhon nasida di huriam. Pahot ma rohanami tuho, asa huhati dako kami mangulu manang mate pihami, hodo Tuhan nami, saya payan mahatam dohot dame di huriam, asa huingot tami, dada hasyanganon inganan nami, ale di benua gijang di labung mido, saya ramoti ma namanggonggomi hami dohot raja, dohot suruan na pinabaki na, pasu-pasu masa luhut parpungan ni halak Kristen, saya homa dongan nasida jupa marpungu di gereja, di persikolaan, nang pe di bagas nabi, saya lam lokangi sia kami dosa do sude na pasoratok kami di hasyanganon, asalam malungun hami, paimahon harorom, mangalap hami tulabungmu. Amin. Alia manamin na di benua gijang, saya pinarbadia magwarmu, saya roma harajaonmu, saya saut malomo ni roham di benua tongon songon na di benua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguduan siapari, sisa madusa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unak kami togihut tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, disodako Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopako Tuhan debatama bohina tuho, jala dipasarhon madamena tu todim. Kepada teman-teman glorius, langsung latihan ya.